Psalm number 23. Proho ili homkhamina, ina mavātmara. Ana ili wonwui katimpamli ngayaipi ngasaka. Ana ili nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Ana imanglā shirin luishita. Amingwui vang ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi. Verse 4 li, ina kathi khayuwui leiwukli zatlala, makaphā chili ina mangacheemara, kaja nana ili ngayurmi, nawui lichei kala khamshuina ili ninglum ngasaka. Ithumwui mirinli ayur, experience kasā ayur kathum lei da hānga. Chiya orientation. Orientation kaji hiya mirin okthuida khalei, zatda khalei shongza hili, nana ot akha sāngaida, nana hotkhanā chila ungshung kaji. Kala shimkhur mirinlila, nawui personal mirinlila, chap chapda mirin chi kakai katek maleilākla sākhuishapda khalei, smooth sālāk eina zatda khalei hi orientation da hānga. Kakhanea pa chiya disorientation. Athumwui smooth sālāk eina nawui kaphaning kharini unglāk eina sāda zatda khalei chi, ara disorientation hi kharā eina kaikahai, tekkahai, kasak rākahai, tangkhamang, broken rākahai. Mirinli kachot kachāng rāngarumsang kahai, chapkhangachā, kala kachihān shimānkahai. Mirinli kasak rāngarumsang kahai hi disorientation da thei. Kakathuma experience pa chiya reorientation da. Kachot kachāng chida samphang kahai, khanang kahai, chapngachāda khalei atam hili, Varivarana apong khuirāmilaga, chikathā kachot kachāng kakhanangwui eina ithumli ngakhun shokmi kahai, kankhuimilaga ithumli mirin kaikahai chi semkhuimilaga, chingri kahaiya mirin chili khuishok khami chili reorientation da theivai. Chieina hili Psalmist na hāngkahaiya Psalm number 23 hili, iwui orientation, deorientation and reorientation chi ayur kathum hi Psalm number 23 li samphanga kajina. Chieina verses 1 to 3 li kapā tharan chili orientation, mirinwui ringkaphā, ningkhalum, tacham taram eina zatda khalei hi verse 1 to 3 li kapā samphangda chi. Ana kahāng, matekching kahaiya kaho khalei pamli, ana ili ngayaipi ngasaka. Mavātngasakmana. Tara khamathing apamli ili mangkhui ngasaka, chirkhui ngasaka. Mirinwui ningkhalum, ringkaphā, tacham taram eina zatda khalei orientation chi verse 1 to 3 li samkaphangdala. Verse 2 li, deorientation kaji pa hi kharā pa hinava. Ara ana kathi khayuli kaji hi rāhaira da hi, kachot kachāngli, khangachee khangachāmli, wukkhanangwui mirin chili ringkahai kaji hi verse 4 hili rāsamphang kahaina chi. Chieina, yangtāmamānlaga, Psalm number 23 hili ana kahāng, verse 4 hili kahāngva, kathi khayuwui leiwukli zatlala ina mangacheemara. Kathi khayuwui leiwukli zatlala, kathi khayu, the shadow of death. Kathiwui khayu kaji hi khili kahāng khala kaji tharan, achālakha yaokahomabing china yao kathāda homsā khala jilaga, sikachāng hi tampakli, leiwuk tampak akchili homzata. Winter atamli, kha summer rākahai eina kaphungli homkālaga kaphungwui kashakzā kāmizāhaowa chi. Chieina tampakwui eina kaphungli yao homkakā tharan, athumna kānki kaji shongfa chi, chakshilāk kahaiya shongfa kachungkha kāna chi. Chili yaobingna khi mamei samphang khala jilaga, khangachee khangachām chiya, chi kakān tharan chili kazing roakha, mintālaga sāchipai. Tara flood rāpai. Kakān chili, arui shangkhu kathā, ramfu kathāna yaobingli attack sālaga tukshaimihaipai. Chikathāwui khangachee khangacham shongfa chi athumna kāni ji. Chiwuivang eina yaobingna tampakwui eina kaphung apam ngacheilaga homkhavā tharan athum chi khavā chi mavāngailākmana, ngacheelāka. Kha chi makānakha, ngacheeda chi makānakha, zat khamathā athum masamphangki kaji. Chiwuivang eina athumna chi kakān kaji tharan chili, chikathāwui khangachee khangacham kachungkha athumwui mirinli samphanga. Chi athumna hāngkahai thāda, ngalei khaminwui, tara kaphongwui, kala thieves, khali kashaina tangda ngathuma, predator, tukkashai sāyurbing, hibing kayākha hi kānlaga zatki kajina. Chiwui, ithumli kathiwui khayā kaji hina khi hāngkhala jiakha deep darkness. Mirinli tangmanglāk kahai atam, extreme danger. Danger sālāk kahaiya, peril, great risk. Risk haklāk eina khuiki kaji. Mirin shimānkapaiwui threats kachungkha kakān chili kathiwui khayā kaji hi theivai. Davidna ara kathiwui khayāli zatlala mangacheemana kaji. Chikathā chiyākha chili kānsālala mangacheemana kaji khiwuivang khala? Ara Davidna kakapiya laana. Davidwui mirinli kathiwui khayā kathāda samphangkhala kaji, awui mirin khayang tharan chili, awunga sāhaora kaji, da ali awunga sākhavai thao neomihailaga, Davidwui mirin mahom maman kaji eina awunga Saulna yuishilaga, ali sāthatkhavai rengung rengzata. Ana yāmung yāngkhavā tharan, chikathā athumwui yao homkhavai, kānkhavai chiwui lungkhur chili, kapi kapam kashak kazā masamphangla, chotlāk eina, awui mirin thinikha ringnikhala kaji matheila yāmzatda khalei. Awunga akhana awui shipai katonga chihosanglaga rengzatda khalei mipā hi, awui vang makathi khayāli zatda khaleiya akhana. Kakhaneli, achonthang ina hāngkahaiya, Ziklag kaho apam chili, awui raimibing rai vālaga hankaung tharan, awui shimkhur brave naongarā, langmeida awuili ngayur kazata shipaibingwui shimkhur naongarā lan katonga tukthuikahai eina, athumwui kachihān shimānhailaga chap khangachā chi, awui mibingna ali lungkui eina thamthatra da sāhaowa. Davidwui kachot, pangyāng makupranglaga eina tangda chapa da hānga. Thālala, ana Varivarali seihā sālaga chān ngazeklaga vāyi kakhui samphang. Davidwui mirin kathi khayāli kazat chi china makupranga. Naomayara Absalomna ali rengung rengzata. Davidna Jerusalem hi leishilāka. Jerusalemli pamlaga ana Israelli mungda khalei awui leikashi hāngkhavai maleimana. Kha anaomayara Absalomna ali rārenghaoda, leishilāk sālala Jerusalem nothālaga ana yāmzathaowa. Awui shimkhur, awui naongarā eina tangda ali manglā khuikhavai rengzatda khaleiya Davidwui mirin hikathā kayākha samphangda khalei, kathi khayāwui leiukli zatlala, ina mangacheemara kaji Davidna kahāng tui hi awui mirinli kachungkha samphangda. Chieina ina Psalm number 23 wui verse 4 hi pāyanglaga, "What is my darkest hour?" Iwui mirinli tangmangmeikap kaji, darkest hour kaji hiva extreme danger, threat hakmeikap kaji, manglā shimānkapaiwui atam chi, chotmeikap, shipsāmeikap kaji atam hi darkest hour na. Ngasotnaobing, ina question sākhangai. Nawui mirinli arui ngathor chungmeithui yangra. Ila hi pālaga iwui mirin eina chungchuyang jida vai. Iwui darkest hour, tangmangmeikap kaji mirin, khi atam ngasākhala chang kaji ina iwui mirin hi chungchuyangda. Nawui mirinlila nana chungchuyang rāringthor. Nawui tangmangmeikap kaji, riksakmeikap kaji mirin chi katharan do. Iwui vangva, ina machukyanglakha, i Bible College li kapam atamli, lansin saklāk kahaiya atamna. Kachāng kathum matiwui fees hi i tiu eina haida khalei. Chieina every Saturday hi ithum outing thāda chichāwui ot lokhangai yaothuikhangai Saturday hili ayar shokngasaka, college wui eina. Ngasotnaobing Saturday kachi yaothui, kashanchon khamathā lo ungkhangarok, ot khuiungkhangarok thei. Iwuiya yaokathui hailāklaga fees eina thāda mamirarla pamda khalei. Upai maleimada thāda iva guitar khonglaga thāda laa sālaga thāda pamchinga. Chiakha kasakwui atam hili rākazā kajina. Kakazā hi masāpaimada pet li phizang kahaila maningmana. Kha iwui chest hili kazā mamānlaga khamor vak hi ashee ungda kaji. Chieina shimkhurli hāngsa jiakha, shimkhurlila mahāngngai. Thāda iwui kazāt yanglaga ashiva serious sāhairara da i hi ning kateolāk rāshunga. Upai maleimada ina iwui college ngalemli government hospital li vālaga, ari chi paper li athā chi thāda, mithai kharom thāda, open eina romiwa athā maku jiakha, chi ungshailu da. Thāda chi ungshailaga, kharai thā, makharai thāda, thāda pamrā kahaina. Chieina, chiwui thili, ina, thāda seihā sāmamānlaga, teoteo raikhamei, phākhamei thāda theilaga, ithum summer break atam chili, shimungla ot vāsālaga, pheisā kaphā khuilaga i treatment vāi. Chieina ina thāda mirin chi phaningung yanglaga chiakha kasak atamli, mirin iwui vangva danger chiya, kazāt mashenglala, heart li kazā kahai kaji hiya, yo, mirin shimānkapaiwui atamna chang da. Thilala ringlala, khi sārakhala, Varivarāwui vang, ithum nganingda rākahaina da. Chithāda nganingkhui kajina. I chotda khananga jiakha, ili chotkhamei leisāfi. Iwui roommate akha chiya, awui bedsheet thāmeida khalei chi, thing bed chili, bedsheet ngarātar akha thāda leida khalei. Hithāda sāyangakha kong kongda shokda khalei awui bed chi. Chiakha kasak mirin face sāi. Thāda iwui mirin ina thāda china greatest or the darkest hour ngasālapai kaji hi phaning kajina. Ithum mirin, nawui mirinlila chikathā leiserda leira. Ithumwui chotmeikap kaji hi kaikhawui vangva phasāwui kazāt, kaikhawui vangva lansinwui kasak, kaikhawui vangva relationship, shimkhurwui maringrum kapai, kakai katek relationship shokhaoda, mirin hikathāwui darkest hour atam hili ngakhak thikhangai. Mikumona ning kaphaningli rākashung chi, chili rākashungna. Davidna kahāng, kathi khayili zatlala, ina mangacheemara kaji, ana kahāng chi chiwui vangna. Maramva, ana azing chili hānghaida lei. Maramva, nana ili ngayurmi, number one. Number two li, nawui lichei kala khamshuina ili ninglum ngasaka. Davidna chiakhawui khangachee khangacham, kakhanang ringkashi samphang sālala, ina mangacheemana, maramva nana ili ngayurmiya. Ngayurmiya kaji hi shepshi tuiliva, "For you are with me." Khangatei translation liva, "Surrounds me." Ili ngayurmida lei, or ili kuinamida leiya. Chikathāwui danger kayākha leisālala, ina mangacheemana. Maramva nana ili ngayurmida lei. Naoshinao akhana pilaga thuikhamathuk tharan, light la mitkahai. Room chili tamangting eina amang pida khalei tharan chili, kazing ngashunglaga, kazingwui akhon khangachee khangacham khon tangkhamang zanglaga ngacheelāk kahai atam hili, avāva china, "Inao, mangacheealu. Awui pāngli singkhuilaga, i nawui ngalemli pamda lei, mangacheealu," kachi eina ngaraichai chi. Nao chili mangacheealu kaji maramva, kayāngli, room chili tamangting eina leida khalei, kazing khangashung chi ngashungda leisālala, tamangda leisālala, avāva china awui ngalemli pamda leihaoda, nao china ninglumhaowa. Nao china mangacheeluimana. Davidna kahāng, khangachee khangacham tamang sālala, kazing ngashung sālala, ina mangacheemana, maramva Prohona ili ngayurmida lei, ishāvāna ili ngayurmida lei kachi eina ngaraichai. Hiwui application pava, the darkness requires dependence, not defense. Mirinli tangkhamang khangachee kharā hiva defense sāki kachi maningmana. Defense sākhavai darkar kasā maningmana. Dependence. Nao china, yo, kazing khangashung chi khamhaolu, tangkhamang chi horhaolu da khamshapki kachi maningmana. Kha awui chihānkhavai avāva leihaoda ali ningkhalum chi samphangngasaka kajina. Psalm number 23 wui verse 4 hili kahāng pava, ithum mirinli Varivarana promise kasāpa chiya, tangkhamang shimānngasakra, mirin kachot kachāng nawui mirinli maleingasakmara machimana. Kha kachot kachāng khangachee khangacham leisālala ina ngachonmira. New Testament li Paulna, iwui phasāli zangda khalei kushat, ngasheida khalei hi khuishokmihaolu da ina Vareli kathumshida poya. Kha Varivarana makhuishokmimana. Kushat chi phungshap khavai ili pangshap ngarumsangmi. Khangachee khangacham chi shimānkhavai, tangkhamang shimānhaoranu machimana. Kha ninglum khavai Varivarana ithumli ngayurmi. Yao akhawui mirin hiya, sheep kachi hiya, ava defenseless. Ava kachikathā yangkashinali attack rā tharan a khalatta defense masārarmana. Awui yangkashi rākhaleoda yao china khi sāra khala jiakha yao kahomali phai. Yao kahomana kankhami maningla, a khalatta kankharar yaowuili maleimana. Chiwuivang eina shangkha ramfa kayākha tukkashai kapai sāyur leisālala, yao kahoma china ngayur zatshon haoda, yaobing china ninglumlāk eina phāshai kashapna kaji hi hāngda lei. Ngasotnaobing, mirinli uncertain, khi shokra rāra khala kaji ithum matheimana. Aruila, ithum mirin kazāt kashi rānikha, raikhon raikhak shoknikha, natural calamity rānikhala ithum matheimana. Proholi ngayurda, Proholi yao kahomali yaobingna kachihān eina kazat thāda zatshap akha, ithum mirin ninglumlāk eina zatshapra kho kaji hi Varivarawui tui hina ithumli hāngda lei. Kakhaneli Davidna kahāng, ina mangacheemana, maramva nawui lichei kala khamsuina ili ninglum ngasaka. Lichei kala khamsui kaji tui khani hānghaida lei. Hili, ina achonthang hāngkahaiya Varivarawui ming compound names kaji hi, hili Jehovah Nissi kaji hi hili samphangda. Jehovah Nissi kaji aming hi kathāda rāhao khala jiakha, Exodus chapter 17 li kapā tharan, Amalekites bingli Joshuana thānakha raipam chili rai sāda leilaga, Mosesna kaphungli kālaga, awui lichei, awui khamsui chi, ana khangkāda leilakha eina tangda Israelna rai chi yui. Kha ana khangtā kahai eina Amalekites bing china yuimamānda vāngashit haowa. Chiwuivang eina Moses, Aaron eina Hur kaho mipā hina Moseswui pāng chi khangkā ngachonna, zimik matunranglakha eina tangda awui pāng chi khangkāmida Israelna rai khayui samphanga. Chiwuivang eina Mosesna apam chili hanphut pam akha sālaga, Jehovah Nissi, the Lord our banner kaji chi apam chili mingphomi. Chiwui Jehovah Nissi kaji hi verse 4 hili Davidna kahāng, Proho, ithumli kankhamiya, ithumli raiyuikhamiya Prohona kaji text chi hili ana rāhāngshokluishita. Atam chitharan yaokahombingna kala atam chitharan mang maningla Asia li, Africa li, Europe li shepherds bingna khangachā yaokahomli singphalungki kaji khutlai khani chiya, lichei kala khamsui. Lichei kaji shapshi tuili rod, ROD da kapihaida lei. Hiva sālāka, makanglāka, yaokahombingna awui kashanli ithumna khai kathang thāda thanphunga. Hina khi sāvai khala jiakha awui defense sākhavai. Yaohom zatda leilakha, kachikathā sāyur shangkhur ramfun attack rāsākha, lichei chipa chi khuishoklaga, ana defense sāvai, attack sāvai. Thākhamei eina lichei chipa china yaobingwui ngachaili kahāng makhanganā yaozang sākha, rod lichei pa china yaobingli hāngmachinvai. Hiwui symbol ithumli khi mikhala jiakha, hina pangshap, protection kala correction sāvai. Varivarana ithumwui mirinli yangkashibingwui eina ngākmikhavai, na iwui mirinli pheikar yonkahai tharan discipline sākhavaina da hānga. Kala atam chitharan yaohom zat, hom zatlaga yaoshimli ungkazang tharan, yaokahoma china lichei chi singlaga khamong pheili pammi chi. Pamkachi eina yao avuvu chili ungzang mamān, chieina ngaphit mamānlaga yao mashing shānvai chi. Yao mashing chi china ngaphit sātsi mamānlaga ana yao mashing shānvai da hānga. Chieina hiwui kakhalatli kachungkha ithumna vākha, Varivarana ithumli chithāda ngākmikhavai, discipline sāmikhavai, ithumli hāngmachinkhavai, langmeida ithum avuvu hili Varivarana thangkachida shānda khalei kathāna. Church hili arui ngathor khipā long rāda lei. Khipā mamei Varivarawui ot kasāli zangda leikhala kaji Varivarana khān yangkhavai, Varivarawui lichei, yaokahomwui lichei hi represent sāi. Kakhaneli staff, chi khamsui. Khamsui hiya ava teomeida kala ana asanla sāngmei. Aruihon hili khararnaobingna singda khalei khamsui, hithāda kālaga hithāda kha coat katā chi yaokahomabingwui eina kharāna. Yaokahomabingna khamsui kasing tharan chili, khamsuiya kālaga hithāda handle vak chithāda makhui katā hi khiwuivang khala chilakha, yaobingna makhaithui kahai tharan, khamsui chieina coat khuikhavai. Tara lungli tāzanglaga, khararli tāzanglaga, akhalatta mashokkharar tharan, chieina ngakhumkhuilaga kanmikhavai. Chikathāwui symbol sāda shichin kajina va khamsui kaji hi. Chieina hi khi represent sākhala chilakha khamsui hiya gentle care. Varivarana ithumli ngakui khami tharan leishilāk kahaina, ithumli kankhami awui guidance mikhavaina jida. Ithumna phaninglaga, ya, Varivarawui leikashi, Varivarana ninglum ngasaka da Davidna hili hāngda khalei tui hiya. Ithum mirinli mik eina makathei, Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan chi khamsui china ithumli chikar khami, ithumli hokhuimida khalei thāda, Varivarawui tui einala ithumli hokhui ngasakda lei. Manglā Kathara china ithumli ngayurmida ninglum ngasakda lei. Davidna kahāngva chithāda, Varivarawui lichei china ili defense sāmiya. Varivarawui lichei china ili rākmiya. Kala Varivarawui khamsui china ili care khuimiya. Ninglum ngasaka kaji hi Davidna hithāda Leikashiya Vareshibing, ithumwui mirinli kachot kachāng, darkest hour, great danger, great risk kachungkha leida leira. Davidna thailala, kathi khayili zatlala, ina mangacheemana. Maram khani chiva, ana ili ngasomida lei, ngayurmida lei, kala awui lichei khamsui china ili tharmi, ili ning lumngasaka kaji hi hāngda lei ko. Aja ithumna zatda khalei shongza hi, we are walking our journey. Ithumwui shongza ithum zatda lei, kathi khayili zatda khalei ngaraichai. Kathi khayili zatda khalei shongza thāda phasārinwui danger kayākha leida lei ko. Manglārinwui shimān kapai dangers kayākha, threat kayākha leida lei ko. Yaonaobing china, yao kahomawui eina ngapakthui kahai tharan, defenseless, akhalatta ngākashapwui pangshap maleimana. Anytime, ali tukshaipai. Chiwuivang eina yao kahomali shurtitlaga yaobingna zata. Thot hili, Varivarāwui tui hili, ithum nganātitkhuilaga, Varivarāna haimi kahaiya church, Varivarāna haimi kahaiya yao kahoma hiwui akhon shālaga zat shurtit kachibing china phasārinwui dangers li yuikhuira. Manglārinwui shimān kapaiya dangers kayākha rālala yuikhuishapra. Mirinli kachot kachāng, ringkashi kakhanang rāsālala ithumna ngasunshapra ko kaji hi ithum mamalaihaiasa. Mirin akhama khi shokra rāra ithum matheimana. Varivarāli chihānlaga ithum zatsa. Varivarāwui mangāli ali shaida kharingbing, Varivarāwui lichei, Varivarāwui khamsui china na ilila ning lumkhangasaka ngasāsa. Varivarāna somiranu.